Ehóno dou solede, maincé hoódde mastor sáb, one ekká mató na. One uggúa interview do na. Nur Mukar TV tará hoilé hoó, Yunus Arkan Time e hoilé hoó, bout zone añáre interview dibolla dahá. Añí hoódde ibá ottó no aiyé, maincé bana social media mazé zedin galali cúru óiye, édin lóti añáttu interview dibolla mone no hoó. 2010 or mazé, 2012 or mazé ze interview gín Cáh Husén dilam, Arkan Time ot dilam, onorá ín zasé Google or mazé soó na, zin zin hotá hoilam ín sóiyi óiye né. Moge decór mazé ekkán thinni no hát, ere ekkán thinni no hát, Moge ki plan loil di, ín koumore zora zora buzailam, interview zoriya buzailam, ódda ódda boithokor mazé buzailam. Ar ARSO r zoriya Allaye hédmot loibo no loibo, ARSO r maincóre hoiyé añára. Keén hoiyé de, ó báiyain, tuáñra ARSO hoóde ibá Rohingya Solidarity Organization, Rohingyar ettefak goríbou munozoma, to yá tuáñrar bútore bicí na toforok bicí. ARSO Moloi Solim, ARSO asé Muhammod Monsuri, ARSO asé Ayub, ARSO folan, endilla añctó nouwa ken tuáñra group, tuáñrar bútore to ar asé, ARSO re hóraf goille mottor, ze ze party gore, e party íba taralla modú, íbare hóraf goille mottor, maáni kaannahu, for example, dóro ARSO, giya dóro ya, Ayub dóro. Híbare hóraf goille Ayubore galali goijjé fán lage tarattú. ARSO re hóraf hoónor motolob ki? Tuáñra sóiyi zodi ham goró de óite ARSO nam yián borbad giyé goi. Kiyólla ARSO r maáni bicí cúndor maáni. Rohingya Solidarity Organization, Rohingyar ettefak gorónor munozoma. Rohingya Selung Yera Pui. Ibár mazé ken edún duniyar na toforok. Ibár mazé ken háiyen bicí. Toi íbar nam dóille mottor, íba hóraf en hoile mottor, hórafore hóraf hoile mottor, zate bad asé, gaa sampure dui tara, ze tara banaiyé, ze tara en goijjé, ze tara en goijjé, oine ítarattú gaa sampure, tarare galali goijjé fán lage. To tuáñrar galali goijjé fán lagile, tuáñra sóiyi group óile tuáñra ekká Arkan nam di goró, yián no goró, yiánor nam de tuáñra fosá fela, yián de ARSO de, ARSO ze banaiyé, cúndoijja banaiyé. Kiyá íba nam cúndor de tolla. Héndilla nam zasé Bormar hókumote yó nam cúndor banaiyé. Hondilla sóna. Naingan dong iwen pipiamu. Tesaure apue buli. Tesaure apue. Sóse, ki cúndor nam. Naingan dong echen tayare no pembure kaunsi. Ken cúndor nam. Héndilla nam hono dece diye ne? Mogor naingan dong iwen pipiamu tesaure apue de naingan dong echen tayare no pembure kaunsi. Zendilla nam diye héndilla koumore ki goijjé? Genocide goríbar systematic plan toiyar goijjé. Manúic maijjé. Seica sekkamor mazé, giya 10 mailor mazé, hodún añçir thal. Kiyá? Naingan dong iwen pipiamu. Tesaure apue buli. Inde Moloi Iliyasottu hon accíl, maáni. Tóile ehón hálotor mazé dekí di, social mediar mazé óiya noóiya no buzí dite, galali gorí buzí dite, galali gorí. Galali zehón cúru óiye, toi añárar bái boirador beggúne hoódde bodda tui no matis. In zate galali gorór ma añárattú dur laibo. Toi tui hotá hobi, añárar maa bafor uore zaibo goi. Añí hoódde beçain, maa bafor uore zaile, maa bafe sóab faibo de, isaile sóab faibo de. Toi hoódde añárattú córom lage, tui hoódde no matis. Añí no matilam. Lekin ehón saidde dekí di, hók hotá hoódde ítarare galali goríbo, hók hotá hoódde, hók hotá no hoódde sine de. Zeto batel óibo, batelore Kuranor maáni hoó hoiyaré. Allaye kiyamotor maçor mazé dóribo de honnán, Kuranor maáni hodún, mosolon, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Tóile yíanor maáni ki hoiyé de, yían na zorra zorra báñgi diba. Islamor rosire mozbut gorí dóro. Toforrok noóiyo, síra síra noóiyo, rosire báñgi no felaiyó, endilla hoiyé de. Yíanore e Kuranor maáni ibare arekkán siyasi hotá loi aró fit gorí de. Arekkán siyasi hotá loi ziyán fit gorí der, hotá zane de fondit ókkole, yían Kuranor mazé hoiyé niki? Arekkán ziyán hoiyé maáni yían hoibá de. Arekkán fit gorí durur darottú aní aró don, yían keén óibo? Boro guná hoódde toblige jomator mazé añára fúni di, ziyán hádis hoiyé, yíanor maáni bade arekkán báñgi banai aró hoón, boro guná. Ehón guná no dóbabe zane di tará, buzí di tará. No zane de ítara bafe, giya gunar bafe de. Hé? Hédin naiya, beci deri nora, 2 mac, 3 mac deri ya. Iza izar mani hoór, tabbat yadar mani hoór. Hoi bade ahérottú hoóde uitar etteba goró. Buijjó né? To mani hoi, mani made hoiye niki? Zin mani hoiye, ottú cúndor za hotá hoiye. Manir translate goijjé diri. Ahérottú hoóde hoóde oli ulamoror folanar etaat goró. Kuranor made yián hoiye niki? Ar oli ulamor honnúa Ruáingattú ehón. Omá hotodilla hotá ókkol hoór bái. المؤمن والمؤمن كالبنيان hoiyaré, óra Arkan Armire zade fit gorér. Ín aññí hoódde endilla no, Kuran ayat zendilla hoiyé endilla hoó. Ar RSO-ttú zedún torbiyot loiyé manúic, zedún torbiyot loiyé, ziín murár bútore góliyaré mori giyé gói sóiyi mujahedin, defeçai besára mainné, hotá mainné, ziín ere hodún Mohsin modrasa dóriyaré, cúnar duan zuraiyé, uán goijjé, yián goijjé, uún goijjé, iín goijjé, RSO hoi hoi aré mori zargói, óine? Toi kiyólla moredde báiyain, uggúa platform ot aiyó na. Beggúne zaha do na, sóiyi mumen zetará asé, dilor bútore fes nai, ítara ek platform ot ham gorí fare. Kiyólla? Tuáñrattú koumor ham goríbolla ki moksód? Koumor defa gorónor, self defense gorónor ki moksód? Ki enkelab, ki enkelab yián loi duñrodde? Honnán loi duñrodde? Enkelab loi duñrodde naki enkelab loi duñrodde? Ki mujahid loi duñror naki mujahid loi duñror? Sóiya Allah wala mujahid ziín asé iín, hínottú honó goros nai. Ze appói óibo goi, hássiri mithaiyaré añára muzulum koumor Ruáinga jinosaid goijjé, maa bóinor forda alga gorí felaiyé dé, maa bóinor zena goijjé, rep goijjé, dé, inor bodola loiyum. Héen hoiyá dilor mazé zetaráttu asé, ítarattú cíçar adde kurusir thiañ foicár lalos no táke. Sóiyi ham gorí fare. Sóiyi ekinor sáte ham gorí fare. Zetaráttu ín nai, goros asé ín, tóile ín bodda bodda hotá óibo, ham goríbo de cúñço cúñço, tabbe gorí gorí goríbo. Koumoré hone nuksan goijjé, koumoré hone zasé, zindigi bór zasé, mani zasé, tafarraka no goríyaré koumoré tobah hone goijjé dé. Ínoré zodi kuré raza wan zodi bayotar niyala dóite gile, 2 din 2 rait cúndor gorí koumoré, uggúa mouka milega to hum bata denge, zetúni mouka nilibo, ette añárar zasé, moidanor mazé aijjé. Ehón nizam mari di kiyólla, social mediar mazé hók hotá hoilé galali goré. Óine? Toi koumoré hone tafarruk goijjé, eto boro koumoré nuksan hone goijjé. Aijja activist ókkol de hodún asé diya, Europe mazé thiañ tuwai ókkol, Saudi Arab mazé de hairiyar thiañ zehón furai giyé goi, Europe mazé hodún endilla hodún activist ókkol hoi, activist ókkol hoi, aré batelor mazé sáth di di thiañ foicá hamar de hín, hín ódde koumor muntu zarra zarra aina ai zaibo goi. Allah beggúnore hefazot goró, beggún ettefakot, ek platform ot aibólla. Hámica tahajjud nomazor mazé dua goró, Ruáinga koum, noóile sóiyi, ettefakor sáte, ettefak hotá, ettefak, ettehad hoóde hotá hoóde beggúnor zubanor mazé yián ham goittó mosiyot ói zaibo kiyólla, hínor bútore imanor cúba nai de. Iman asé, iman nai hoilé kafer ói zaibo goi. Guná, nizottú guná óibo. Iman asé, imanor cúba hom de. Cúla zibá asé, ín de asé, imanor hamor mazé zailé motor darailé, do dara fan. Héte beimani gorí no fare. Dawotor mehénnot to zona bazi ókkol dai ola bono goi age. Boni baade sóiyi mumenolla, koumolla ham goríya ere onek gán faiba. Tobligi jamaat zailé motor hono ar jihad gora no foribo de no. Hér ekkán iman bare de, iman baille motor e beimani thiañ foicá hái en ókkol no de. Ó Allah, Allah beggúne hefazot gorouk. Ruáinga koum noóile noóibo íba. Horra bator zora, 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 ezon banai, ezone gorór, ezone banai, ezone gorór. Uggúa sole de íbaré keéngorí hótom goijjúm. Iín niki koumor azadi, koumor mustakbal, maa boinor bodola, maa boinor rep goijjé, zena goijjé de inor bodola. Koum en begaret kala ói giyé goi. ICC ttu hottór hotá hoór. Ruáinga 193 dece mani loiyé Ruáinga hoi. To Bormai no mano goi na. Hodin no mani faribó. Beggún ettefakor mazé aiyóre platform ot ham goró sai. Ruáingar azadi fon no bosóse. Yá de aññí hoidin hoibo, aññí thiañlor lalos, añáttu cíçor lalos, añáttu folan lalos. Beggún zase activist hoiyar namóder koumor hók adai no goré. Bóta bóta hotá interview dile, híyan ekkán azadi óibo niki? Azadi hoó de íba dhuáñiya táa foribó, fúañti ham gorá.